иахьаҭазгьы асахьақәа. Усҟан абас еиԥш иҟаз аформа ршәырҵон, насгьы аҭыԥҳацәа рыхцәқәа абант шкәакәала идырԥшӡон. Абзиара шәымаз, иҳахәаԥшуа зегьы, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Абиԥара». Ашкол аҿы ҳааины ҳаҟоуп, Мықәтәи ашкол аҿы. Макьаназы ара ҭынчроуп. Аҵаҩцәа мааиӡац, аха арҵаҩцәа аҵаҩцәа рԥылара рҽазыҟарҵоит. Абар, иахьа ҳазԥыларан ҳаҟоу ҳфырԥҳәызбагьы. Мшыбзиақәа. Бзиара шәымаз, анкьа ашкол анахь акәын иахьыҟаз, уи сгәалашәоит, еилыбгаанӡа, уажә иаҳа. Зегьы 4 шықәса рзы еилаҳаит убри аахыс. Абра аамҭала иҟаз акы ҳаҩноуп. Иара ашкол астандартқәа ирыҵанакӡом, аха ус. Ара анкьа иҟаз? Ари ус аконтора азыҳәа аргылара иаҿын, иара ахыбра инагӡаӡамызт, аха ари анеилаҳа, нас аамҭанакала ус иацхраан хәыҷык, аха иара ашкол нас иатәым, аха уи нас уа шәыҩналар ижәбап, ауадақәа нас имаҷқәоуп. Анахь иангылазгьы аус жәуазма шәара араҟа? Заҟа шықәса ҵуеи аус жәуеижьҭеи ашкол аҿы? 87 шықәса инаркны. Мықәтәи ашкол зыхьӡ ахыда? Гьаргь Чачба ихьӡ ахуп. Гьаргь Чачба. Да. Ҳамҩахыҵыр алоума, арҵаҩцәа ааихьеит, излызкаауала. Шәааи, иашоуп. Ҳқыҭа иалҵыз роуп зегьы, 17 ҩык. Ҳџьынџьтәылатә еибашьраан ара ақырҭуа аԥхьа данааи, нас аԥхьа дызлагылаз ақыҭа ҳара ҳҳабла, ҳқыҭа Аџьажә инаркны абраанӡа, нас танклагьы алалеит амза 26 рзы август азы. Амза 28 рзыҳәа ҳажәлар зегьы аишәақәа шдыргылоз, нас ананҳәа аныҳәа зегьы иаҳдыруоуп. Зегьы аишәа ргылара ишаҿыз, аҿамаҿа еизганы убас иҳақәлан. Зхы иахәаз абнахь ицаз дцеит, зхәыҷқәа зыманы чқәана рхәыҷы аҩны ишыҩнатәаз амца ацрарҵеит. Ҩыџьа хәыҷқәа, ран, раб амца ацрарҵеит. Ибылны иқәтәаанӡа иавагьежьуан, аха ашьҭахьы нас рыԥсы еиқәханы иқәхеит нас, ианца ашьҭахь. Шәара шәыҩнгьы убасҟан? Ҳара ҳаҩнгьы аҽны, ааи, ҳаҩнқәа рыблит, сара нас саншьцәа рахь, Отаԥ Адлеиаа рахь сигеит, ҩымш шагыз нас ахәыҷқәа машәыр рыхьуеит ҳәа. Нас араҟа қырҭцәа дрыман, лара Ҭараа Ҭарԥҳа длыԥҳан. Дааины маӡала иҳалҳәеит: абааԥсы, ишәықәларцоуп, шәқыҭа иалалоит, шәхәыҷқәа шәҵәахы, шәеиха, шәхы шәахә ҳәа. Нас лыхьӡ ҳәашьа ҳамаӡам, иахьагьы нас аӡәгьы издырӡом. Абас убри аҽны ҳқыҭа иқәццышәа 22 ҭӡы рыблит убри аҽны. Заҟаҩ ҭахада аибашьраҿы дыкнаҳан? 27-ҩык ҳаԥсуа, ҳмықәаа ҳҵеицәа. Убарҭ рахьынтәи ԥшьҩык Аԥсны афырхацәа ҳәа ахьӡ рхуп. Урҭ, нас, Сланӡа Денуар, Цыгәтаниа Адамыр, уигьы ара ҳашкол аҿы аус иуан иара. Патриот ӷәӷәан цәгьала Аԥсны азыҳәа, ихы ақәиҵон иара ус есымша, егьи ақәиҵеит. Ҭарба Ҭамаз, агьи, нас, Какалиа Нугзар, Аԥсны афырхацәа хаҵа ҳахьӡ иҟоуп, Маланиа Алик, Важа Какалиа, 17 шықәса ракәын убригьы ихыҵуаз, зынӡа дқәыԥшӡан. Ашкол аҩныҵҟа илашоуп, ицқьоуп, аҭӡамцқәа рҿы ааӡаратә, арҵагатә ҵак змоу аҩырақәа кыдуп, аха ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара есышықәса имаҷхоит. Аха ауадақәа хәыҷуп, аха насгьы уажәы ахәыҷқәа маҷуп, 63-ҩык роуп ҳара ҳашкол зынӡа иҭоу уажәы. Анкьа заҟаҩы ыҟада? 300 рнарзынаԥшуа есымша иҟан. Аибашьра ашьҭахьгьы ибзиан иҟан. Аха нас хәыҷы-хәыҷла ари ашкол аҭагылазаашьа анырба, дарбанызаалак аҭаацәа, нас ихәыҷы иреиӷьу иахьатәи аамҭа иаҵанакуа ашкол аҟны аҵара иҵозарц агәаҳәара иоуеит дарбанызаалак. Убри ахырҟьашьа маҷ-маҷ, хәыҷы-хәыҷла ашкол иҭыганы ирго иалагеит. Шьоукы Очамчыра интернат иарҭеит, шьоукы Аҟәа иргеит убыс. Ҳара агәынамӡара ӷәӷәаӡаны иҳазцәырнагоит, есымша убриоуп иаҳҳәо, ҳашкол акыр ҳаҳшәоит. Избанзар, есышықәса хәҩык-фҩык анагха, 5-6 шықәса рыла ҳашкол агоит. Сынтәа заҟаҩы ааиуада? Сынтәа еиҵахоит. 63-ҩык ҵыԥх иҳаман, сынтәа излаҳаҳауа, нас, акласс еицу хҩык роуп. Аҩбатәи аихагыла, уахь ҳҽынаҳхәеит. Светлана Сарпион-иԥҳа аԥсуа бызшәеи алитературеи длырҵоит. Абрума шәуада? Бзиара шәымаз. Исымоуп абыжьбатәи акласс аҿы, исыман, 10-тәи ахь ицеит скласс. Заҟаҩ тәада? Фҩык. Ҳаклассқәа нас иреиҳаӡоу 10-ҩык роуп ҳара ҳакласс аан 11-тәи ахь ицаз 10-ҩык ыҟоуп, егьырҭ зегьы хәҩык, фҩык. Уаҳа еиҳаны иҳамаӡам. Ну, уи, ҳәап, ақалақь школқәа ирымазар апроблема абызшәа адырра, шәара шәҿы уи аҩыза апроблема ыҟам ҳәа сыҟоуп. Мап, уи нас абызшәа адырра апроблемақәа ҟалалоит, абри зны-зынла абри Џьал инхо маҷк агыршәахь маҷ ҿацу убырҭгьы аӡәык-ҩыџьакгьы ҳзааихьеит, зынӡагьы аԥсшәа ззымдыруаз. Аха усгьы ҳарҵаҩцәа, нас, игәы царакны, напы рыдкыланы, убыс ҩышықәса, хышықәса рыла ԥсышәала иҩуа иаԥхьо убри аҟынӡа ианаргоит. Аԥсуа бызшәеи алитературеи рзы апроблема ҳамаӡам. Аԥсны иҭыҵуа ашәҟәқәа рзы апроблема ҳамаӡам. Аха, нас, абри Аԥсны анҭыҵ иҭыҵуа ашәҟәқәа рзы еснагь апроблема ҳамоуп. Аҭаацәа 700, 800 мааҭ ахҭынҵаны иаархәоит, ирымаӡам, нас, қыҭара аҟны акәым, ақалақь аҟынгьы, зегьы ус уны рхәыҷқәа ус иаразнак ишаарҭаху ирмарианы рныҟәгарагьы цәгьоуп, ижәдыруеит. Ашколтә форма зехьынџьара иалагалоуп, иҟалома шәара шәҿы? Ааи, ҳәарас иаҭахузеи, ҳара ҳҟныгьы иалагалоуп, нас, аеҵәа шкәакәеи, зехьынџьара еиԥш ҳара ҳҟынгьы есымшагьы иҳаман ҳара. Имаҷымкәа акласстә уадақәа ҭаҳххьеит, аха ари еиԥш иеиҿкаау даҽаџьара иҳамбац. Ашкол аҭагылазаашьа шыманшәаламгьы, арҵаҩы иаалырԥшуа агәцаракра умбар залшом. Иаҳа ишәаҳаит ажәақәа, ахаҵа иаамҭа абыржәоуп. Абыржәоуп ҳара мҳаџьырра иҟоу ҳажәлар ҳрыԥхьаны, ҭагылазаашьас иҟоу зегьы рзаԥҵаны, абрахь раара ҳанашьҭазааша, иахьа зегь раԥхьа иргыланы, убырҭ раагароуп ҳара ҳАԥсны аҳәынҭқарра инадкыланы, ар ҳара инаҳаркны зегьы-зегьы иаҳуалуп. Светлана Қьырҭаӡе-ԥҳа 2017 шықәсазы иреиӷьу арҵаҩы ҳәа ахьӡ ҳарак лхырҵеит. Аӡын шәҭагылазаашьа зеиԥшроу ахьҭақәа анаҟалак, изашәырԥхои ауадақәа, фымца лашара, еиқәҟьарада ишәоуама? Убри проблема ӷәӷәаны иаҳзықәгылоуп. Избанзар, шәахәаԥш, аԥенџьырқәа, нас, жәытә иҭадыргылақәоз иахьатәи аамҭа иақәшәаны, нас, иахьа аԥенџьырқәа иқәдыргыло жәдыруеит. Ус еиԥш аҳауак бжьамлогьы иҳамазгьы, еиҭа издыруадаз, нас, арҭ априборқәа рыла иҳарԥхар, фымцатә приборқәа рыла, аха ҩба-хԥа ҳаркыргьы иарԥхаӡом. Ахәыҷқәа хыхьтәи рмаҭәақәа, рыӡынтә маҭәақәа рышәҵаны имтәарада ԥсыхәа рмоуа, убри изы аҭагылазаашьақәа ҳамоуп. Ақыҭа школқәа рҿы анемец бызшәа акәызҭгьы ирҵоз, уажәшьҭа англыз бызшәахьы ииасит. Урҭ рызҭо арҵаҩгьы дыҟоуп. Шәа шәхала ижәбоит, егьырҭ шәнарыҩнысыр ижәбап егьырҭ ауадақәа. Иахьатәи астандартқәа ирықәшәо иҟаӡам. Убри агәахьаа ҳазцәырнагоит, ԥхьан исҳәан еиԥш, ас ишнеи-шнеиуа, иахьа ҩыџьа ҭыргоит, уаҵәы ашьҭахь ҩыџьа, дарбанызаалак ихәыҷы иахьеиӷьу игарц далагоит. Ҳәарас иаҭаху, дарбанзаалакгьы уи усоуп. Аӡәык-ҩыџьак сынтәа ианырга, ҳаԥхьа хҩык-ԥшьҩык анырга, ус ишнеи-шнеиуа ҳқыҭа анҭацәы ашкол алоуп, ақыҭа агәоцәгьа зыҟоу, злаҟоу. Нас ашкол анҭацәы, нас ан лхәыҷы дахьылгаз ларгьы хәыҷы-хәыҷла уахь дцозар акәхап, абгьы ус хәыҷы-хәыҷла днарышьҭалоит, ишнеи-шнеиуа ақыҭагьы ааҭацәуеит, убри, нас, ари аҳәынҭқарра инаркны проблема ӷәӷәаны иқәгылоуп, аха. Ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи аазго, изго автобус бжьоуп, уи иазужьуп абылтәы, аха арҵаҩцәа уажәы-уажәы ргәы зызхьаауа, есышықәса зхыԥхьаӡара иагхо ашкол хәыҷқәа роуп. Аԥырхага хазар ҳаҭашәымҵан. Ара арҵаҩцәа руада, да? Абар арҵаҩцәа руада. Акласстә журналқәа рҭыԥ аҿы иҟоуп, руак аалхны сақәгәылаԥшуеит. Аҵаҩцәа маҷҩуп, хәҩык ма быжьҩык. Иҭартәу рмоури злаҟоу? Ҟамлар аума? Арҵаҩцәа аҵыхәтәантәи аилацәажәара мҩаԥыргоит, ирыгу, ирыбзоу, аҵара шықәс иахьынӡазыҟаҵоу иалацәажәоит. Ашкол ааныжьны ҳдәықәлоит Светлана Сарпион-иԥҳа лыҩныҟа. Уажәоуп ианаҳба, амашьынагьы ныҟәылцозаап. Сусқәа зегьы срыхьӡароуп, лҳәеит. Нас, излеилаҳкааз ала, Очамчыра араион аҵара аҟәшараҿгьы аус луазаап. Ара лурокқәа данрылгалак, уахь дцоит. Иара убас лҩызцәа ҳлымҳа инҭахәыҭхәыҭт, лхатә дәқьангьы аартны ишылымоу ҳарҳәеит. Ажәакала, деиҿамсуп ззырҳәо дреиуоуп. Абар Амиран Ҭарба игәараҭра ҳаадгылт. Амӡырха ԥшӡа ззырҳәо зегь рыла еиҿкаауп. Ашьыжь нас зынӡа ашара адәы ианықәло сгылоит ҳәа шәасҳәар шәызжьеит. Асааҭ 7 рыбжа, 7 рыбжьара сгылоит, уи аарԥшыгагь сҭахӡам, иара ианаамҭоу маҿахашьа сымаӡам. Иарбан усқәа иаразнакы шәызлаку шәшааҿыхо? Ашьыжь нас арахә, нас арахь зны иара, зны сара еимаҳдоит ус, нас ирацәаны иҳамаӡам ҳара, нас абас акык-ҩбак роуп есымша. Нас акәты акәҷар ахь сцоит, урҭгьы нас арҭ, ибзиаӡамгьы сымоуп, ицәгьаӡам. Нас исшәырбома? Ишәсырбоит, шәҭахызар, агәаҳәара шәымазар. Урҭ рахь сцоит, урҭгьы рҭыԥ инықәҵа-аақәҵаны, нас сааиуеит, нас шьыжьхьак, агьик, нас шааибац еиԥш. Џьабаада ари аҩыза анхара зыҟалом, дабанӡахьӡо лара зегьы, ԥшьҩык ахшара ран, ԥшьҩык аҭыԥҳацәа, ҩыџьа аҭаацәара иалалахьеит, илымоуп амаҭацәа. Ивета, Оксана, Кама, Мануела. Мануела зегьы дреиҵбын, 18 шықәса шылхыҵуаз, уи нас аҭаацәара далалеит, зегьы дреиҵбӡа. Нас еиҳабӡа. Уажәы ҩыџьа гәыбжьанытәқәа ауп, Оксанеи Камеи. Амаҭацәа ԥшьҩык сымоуп. Хҩык аҷкәынцәа, ҭыԥҳа заҵәык, уи еиҳа хәыҷык дырччатәшәа дҳамоуп, избанзар, сара соуп ӡӷабс ишәылоу, пату сықәшәҵала ҳәагьы наралҳәалоит. Ааԥсара, нас, жәбома, ушԥамааԥсо? Уааԥсоит, насгьы, нас ҳашықәсгьы уажәшьҭа, нас, еиҳа-еиҳа ауаҩы деизҳацыԥхьаӡа дааԥсоит ҳәарас иаҭахузеи, аха абри ашкол ашҭа санынҭалалак, абри ҿыц сизшәа, абри ахәыҷқәа санрылаԥшлак, дара срықәлоушәа, дара ҳаиҿаччо, ҳаицыхәмаруа, нас, ҳҳәоу акны агьин ҳанаалак, убасҟан азнык азыҳәа сышықәсгьы аасхашҭлон. Аҩнтә усқәа рыдагьы, ашколгьы адагьы иҵегь шәхатә имаҷ бизнес хәыҷыкгьы шәымоуп, адәқьанагьы. Уи ишәыцхраада, убригьы зегьы шәрыхьӡома? Уи, нас, иахьатәи аамҭа, нас, ҳуалафахәы зеиԥшроу жәдыруеит, арҵаҩы иуалафахәы зынӡагьы, нас, имаҷуп, уи ала уи ихы ныҟәигартә еиԥш аҭагылазаашьа шыҟамгьы зегьы иаҳдыруоуп. Сара насыԥ змоу ԥҳәысуп, лҳәоит Светлана, аха илымоуп гәыхьк, лашьцәа лыԥхахьеит. Руаӡәы Аџьынџьтәылатәи аибашьра зегьы хганы аиааира ашьҭахь адырҩаҽны дҭахоит. Уи иӡбахә анылҳәо, лылаӷырӡ лзынкыломызт. 21 шықәса ихыҵуан. Нас уи наишьҭарххны еиҭа сашьеиҳабгьы, аха нас аԥсҭазаара аԥхьа ицоит. Фымз зхыҵуаз асаби хәыҷы диҭынхеит. Аибашьра иналагон еиԥш аҭаацәара далалеит. Маи азы далалеит, сентиабр азы ачара ҳгәы ишҭаз аибашьра иалагеит. Абас нас уа, нас саб иҩнаҭа ашәакит, нас аамҭа ԥхьаҟа ицоит, џьарак игылаӡам, агәырҩагьы, нас уи ихашҭӡом, ихәраны инхоит, аха иахьцалакгьы уаԥхьаҟа уаныԥшлак, ухшара еибга изҩыда, умоҭацәа зегь рыла, нас, урылагәырӷьатә иана, уи нас сыԥуп ҳәа сгәы иаанагоит дарбанзаалак аԥҳәыс лзыҳәа, уахь насыԥ змоу аӡә леиԥш схы сыԥхьаӡоит. Ари афотосахьа анызба акраамҭа сыччон. Ирымҳәои, иҵару алаф уи аиаша иалху ауп ҳәа. Арҵаҩцәа, ачҳара шәзеиӷьасшьоит. Абыржәы шәгәы алаҟаны аҵара шықәс шәшалаго еиԥш ихшәыркәшааит. Аҵаҩцәа шәакәзар, шәгәы ацԥыҳәаны аҵара шәҵалааит. Шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Абиԥара», сара уи амҩаԥгаҩ Анна Гәниаԥҳа, аоператорцәа Џьамбул Чхапелиа, Кәасҭа Ԥарлиа. Абзиаразы, ҳаибабоит.